Ka hai le, ko John hai le chuong chun, hi kan lo um hlak a. Kan bu hai chuong ang chun, mi hai kan sunga chuong ang chun kan lo enkawl a. Chuong ang chun kan um thei dan dan khan, bu hai mi hai khan kan sung thei dan dan, kan sunga khan kan lo khawsa a, khan kan lo fak a ni a. Ka u chu a hun lawiin, hi a thum naw hai kan va khai pekin, a lawmin a hlim thei em em a. Chuong ang chun, ka u Alice le chun kan inngai em em a, chuong ang kan inpawl thei a, kan inseisak hlakin, kan hlim thei em em a. Ka ama khan kan seisak dan dan khan kan hlim dan dan aman a hriet thiem vawng a. Khang khan ama khawm a lo ṭawng nuom hlak, a ṭawng nuom ve em, kei khawm ka ṭawng nuom ve em em a. Ama khawm fimthu a du ve a, kei khawm fimthu ka du ve a. Khang khan a dam lai khan, kha a nat hma khan, U Alice, kuva i du ka tin, a khe lei hlak an aw ka du tin, zarda ka va lakin, hi dawr ka van chawk pek hlak an, a fak an a lawm a hlim ve em em. U Alice ka nawm i du khawm a dang ka la hriet ka tia. Iem mai tia kawm kuva ka tia. A du tak tak a. Ka hang lak pek a. Ka pekin a fak nawk an a lawm a hlim thei em em. Ka bik dan dan hin a lung awi vawng a. A mi hriet thiem vawng a. Lawmna le hlimna i ka ta ding. Inti mai. A um vawng a, a mi hriet thiem a, a mi hmangai em em an ti a, mi hriet pui inla, nunghak tlangval haiin, vawisun ngam a tlan mawi em em, inthuk em em in, in mi cho pekin ka hang hun ka lung awi em em a, khawvela hin ka u Alice hi, a hmel a takin hmu ding um ta naw chin khawm van rama, phingcham dangchar um ta nawna rama, a fe ta a, ko kir thei an ta naw a. Inhnar um em em a, eini a dam a, ei ngaituo ei um tak a ni ti kha. Khawvela ei dam sung chu, ei thaw ding hi, ei thaw ding hai, ei thaw ngat ngat ding ei. In dam thaw ngai ta. Zal ei ta, bu fak ei ta, office kai ta. Khang khan ei dam sung khan ei thaw ngat ngat ding danglam thei lo. Nga khawvela mihriem hai, eini hai, a dam a, ei ngaituo ei um tak ama inhnar um em em an ti kha. Ka hrietin ka lawm a. Chu, ka hril ve vak a ni, ka lawm e.